Hello guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. Iran wẹ ọ vẹn odọ o. Iran wẹ Eddie Murphy, ọ ya mu ẹbọ gbe yọ. Emwa ne ọ i biẹ ẹre ọ gia sẹn, emwi ne irẹn ma ru, ne ọ i talọ lele irẹn. They say the thing cast everywhere o. They say the thing cast everywhere. Say now, he don go carry juju so, irẹn ya mu ẹbọ gbe yọ nẹ. Ọmwa ne ọ i ya ni yin vbe eke, ne ọ i ya talọ emwi ne irẹn ma ru ye irẹn egbe, ne ọ i ya talọ lele ọvbokhan, erha iran vbọ na, erha iran vbọ na, eso tie ẹre saga, irẹn mu ẹbọ gbe yọ nẹ. Hey! Ọvbokhan ne ọ wẹ ẹbọ ne ọ rre ẹvbo irẹn to, emwi irẹn gha wiẹ miẹn emwi ya wewe. Iyeke nii, how una say make peace take dey with some social media presenters? Then the peace khian ya gun iran. For many of una wey be say dey mark my word, shey I tell una say if this matter wey dey ground, this celebrity issue wey dey ground so, I tell una say if the celebrity issue, if God fit do am, say God wipe am away. U do gha vbe social media presenters so, iran dọlegbe suẹn ye unu iran ya rhie egbe iran. Kene Eddie Murphy ya mu ẹbọ gbe yọ, kene ọ dia dee, abi kene ọ dia dee, egbe ma ghi ọghe eso. Eso wẹ vbe ọ gu tie, eso wẹ te ẹ tie, e comment kpọ vbe erhan, ọ kpọ vbe irri. Ẹdo. Hi, Osanobua mwẹ. For your mind, eh? For your mind, wetin Eddie Murphy good, wetin Eddie Murphy do, e good or e no good? Vbe ọ gba ta vbe mẹ, mẹ miẹn eke na rẹn. If wetin Eddie Murphy do no good, ọ wa gbẹn emwa na ne irẹn vbe dian ya khian khian egbe mwẹ. Oghe so ya live. Na lie so many of them say e get followers. Oghe iran wa ye oghe ya pump followers. Okhuo ne ọ rre owa ọdọ. Rhunmwuda wẹ, u a mwẹ viewers, u a mwẹ commenters, u a mwẹ followers. U wa ye unu ya ba ẹre fi ẹzọ. Okhuo ne ọ rre owa ọdọ, ọ wa ye unu ya mu awa yọ egbe. Ii! Ẹdo. Ikhuegbe mwẹ mu mwẹ. Ikhuegbe mwẹ mu mwẹ. Ikhuegbe mwẹ mu mwẹ. Erha location nọ dia, mẹ na miẹn emwi ne ọ sunu. Iran wẹ okhuo ọkpa wa vbe rhie gba yọ nian vbe odọ ni wẹ, vbe ọ gu ya tie ẹbọ. Vbe ọ gu ya tie ẹbọ, iran wẹ okhuo ni wa vbe leghe. Ii! Ẹ wẹ ke ẹghẹ wa ogidigan ne okaro a dee, a ke miẹn, ọ ke rrọọ, ẹ i ye ni ke rrọọ, u ma ko gba nẹ do. U ma ko gba nẹ do, eo. Iye wa re, rhin khian gha nọ. Hi! Wa nọ ye mwẹ vbọ? Ọ ma wẹ lẹre. Ọ ma wẹ lẹre. Ọ na wẹ openly. Ne ọ wẹ ne irẹn dọlegbe ba mwẹ oghe, ugbe. Ne ọ wẹ ne irẹn dọlegbe tie emwi ne ima ru yọ mwẹ egbe, ugbe. Ne ọ wẹ ne irẹn ya ba mwẹ ọmwa mwẹ oghe, ugbe. A gha kpe ẹrinmwi o, ẹmwẹ ne ẹghẹ zẹ ugogo, ẹrinmwi na kpe o, ugogo zẹ. Ẹmwẹ ọkpa ma rrọọ ne iran ma talọ. Ẹmwẹ ọkpa ma rrọọ ne iran ma ta. Di mẹ nọ, ẹn? Ikpaika wa rrie ẹvbo mwẹ, ọ khua ẹre ne ọ sẹ ọkpikan, ọ khua ẹre ne ọ sẹ ọkpikan. Ugbe! Ọkhua ne ọ zẹ ọkpika ne odogbo, ugbe! I vbe kpa rrie ẹvbo erha mwẹ nọkhua. Ẹo, social media president Eddie Murphy, u ma dẹ wẹ ẹse, u ma dẹ wẹ ọna sẹ ba. He's a boss, he's a chair, he's a comrade, u ma wẹ ẹse, wẹ ma dẹ, ẹbọ ni ọkpa wẹ wa tie yọ vba wẹ. Ọmọ ne ọ wẹ ẹbọ ne ọ rre ẹvbo irẹn to emwi iran wẹ miẹn vbe ya wẹ wẹ. Ọmọ ne ọ ya rra ọmọ ya ne ọ ya te emwi na vbe ma sẹ. Ọ wẹ ọvbokhan kherhe gha ru emwi ne ọ wegbe, emwi ne ọ wegbe a kẹ i khian. Wẹ ba ya ba okhuo ne ọ rre owa ọdọ, u ya ba oghe, u ya ba ugiasẹn. Erriọ u mu iran rrie club house, erriọ uwẹ na, erriọ uwẹ na. Emwi ne ọ kie kẹ na khin. Emwi ne ọ kie kẹ na khin. Iye mwẹ. I wa kpa, I wa na erhuẹn ne ọ ma vbe aro uwọnrẹn rria ne ẹbọ ne ọ rre utẹkọn. Ke otọ a dee, a ke miẹn otọ ne ugbọka, okerre ọgbe vbe odẹ rrọọ. Ugbe! I ka tama uwa, wa na vbe diọn ọmwa, ra wa na vbe dede ne I ma rhie ọghọ ne egbe uwa. Ibiẹka vbe social media, avbe ibiẹka. Iran, e video ne uwa ru, iran fian ye otọ viọ ẹre khẹ grandchildren vbe owa. Ọnii iran use against iran. Ọ ye police a do mu ọmwa vbe owa nian. Ọ wẹ, so so and so, we are from so so division. You better keep quiet because anything you say here will be used against you in the court of law. Court of law! Ọnii iran lo against ivbi uwa vbe ẹghẹ a sẹ. Ọkhua ne ọ sẹ ọkpikan, ọkhua ne ọ sẹ ọkpikan, ọ sẹ ọkpikan ne odogbo, ugbe! A ye ba Eddie Murphy. Ne ọ wa rẹn Eddie Murphy sẹ owa, wẹ ne ọ gu mwẹ wa tama rẹn wẹ, ah, ah, ọ ma ru ẹsẹ. Ọ ma dẹ ru ẹsẹ. Iran yi kuta, a ya rẹrẹ ta, wa ẹwẹ vbe fiẹ, oghe ne uwa ya ba vbiẹ rẹ ya re, wa ẹwẹ vbọ. Ọkpa ye tọ na na, ọkpa ye vbọ na na, vbene ọkpa suẹn nẹ na, erriọ ni kẹ khian wa ruẹ yi. Erriọ ni kẹ khian wa ruẹ yi. Ne ọ ye mwẹ sẹ vbe video ni vbe bẹghe vbe location nodẹ. Wẹ emwi ne ọ ye mwẹ sẹ vbọ, ọ ma vbe make sure eni ọmwa rhọkpa. Ọ ma make sure eni ọmwa rhọkpa. A da ka miẹn orhu yẹn, onu ro kiẹn lẹ ne ogiọbo, ugbe! Iye mwẹ, Osanobua. Ọtọn, ọtọn giogiogio, ọtọn giogiogio, ọtọn giogiogio. Iyi, iyi. Ita, na wa ghe vbene ọ kẹ i khian. Thanks to all the celebrities, artists, actors and actresses. Ne uwa ya mu ẹzọ fua. Ne uwa ya mu ẹzọ fua. Erha imẹ ho nọ ye. So that, yeah, if the day is too stressful, I will come online to watch their saga saga. Look at a grown-up man of, if I'm not mistaken, of 40, 42 years, insulting himself, disgracing himself in the presence of Ebo. Look at a grown-up woman. Iye ẹvbo, insulting herself in the presence of ivbi ẹre. Oh my God. Erriọ wa ru nọ ye. Wẹ emwi nian, e video wa. Ma miẹn uwa mu uwa, wa ya jump and pass, jump and pass. Message to Imagbenikaro. Message to Alohan. Iran wa giagia. Iran giagia khẹ future use. Hey! Ọ ye musician ne ọ sua bọn. Ọ i sua bọn nẹ. So the master, ọ keep the master, ẹ ovbi ẹre vbe akhuẹ ọ ti lo ẹre. Iran ya giagia khẹ uwa. But ma miẹn ne ọ wa rhie erha imẹ sẹ vbọ. Ne ọ rhie erha imẹ sẹ vbọ. Ọvbokhan mwẹ gha gele ọkpa eva vbe ẹmwẹ ne uwa ta ẹre, ọ na vẹn ẹre. Wẹ ne erha ne ọ wa tama mwẹ. Ọ wẹ a khian vẹn ẹbọ, u ka vẹn mu gbe gbuẹ, u gha vuọn vberriọ evba ni ẹbọ na to. Ya kha, u gha ka vẹn ẹbọ mu gbe gbuẹ evba ni ẹbọ na to. Ọkhọn nọ kua ẹbọ ne ọ to, ẹbọ ne ọ to a i ghẹ vberriọ ni wẹ, ọ wa dọ na ọmọ ne ọ na do vuọn ka mu gbe egbe ẹre na. Irẹn do charge. Avbe uwẹ ma i tie ugbe. Avbe ma i tie ugbe. Ẹbọ do mu ohu. Ekpo do vẹn. Iye Osanobua ni, a mẹ gha ghọghọ. Ọ wẹ eni eva gha gbinna, ikuanmwẹ ni kẹ ne ọ ye owẹ ya kọn ye okọn rre vbe otọ, ọ khian suffer ẹre. Iye, ẹdẹ ne wa rre wa ẹ guan yọ o. Ẹdẹ ni ene egbe iran wa ẹ guan yọ o. Ọ wa sẹ, we are enjoying this is super story. Osanobua. Hi. Orhunmwu ọkpa ma na suẹn vbe ehan na, okuo khian gha nọ. Vbe iran wẹ iran tie okhuo ni, iran wẹ iran wa yan yan nian. Vbe ọ gu ya tie ẹbọ? Vbe ọ gu ya tie ẹbọ? A ghi vbe the audacity ne ọ ya tie ẹbọ. Ọna wẹ ọna, ọna wẹ ọna ye. Osanobua. Ivbi Ẹdo ni rre uwu agbọn. Ivbi Ẹdo ni rre uwu agbọn. Wa ghe vbene eti ne ọ ya ta mwẹ vbọ nian, emwa wa rrọọ ni tie uwa brother, my brother dey abroad. My sister dey abroad. U mwẹ sister vbe abroad. Your sister no dey abroad. E sister wẹ rre abroad. Ne wa rre Spain rrọọ, e pain wa ye. Ne wa rre Spain rre uwu uwa, e pain wa ye, ne irẹn dẹ sunu ye ni kẹre. E sister wẹ rre abroad o, gboi. Wẹ mwẹ sister vbe abroad. I, ọ ye, ekhue ye gie wẹ ye after all the emwi hia fẹfẹ ni vbe social media ni. Ekhue ye gie wẹ wẹ, e sister wẹ nọ vbe sẹ Ẹdo. Imẹ wa lẹ nẹ, ẹ lele iye mwẹ mu picture a wa, ẹ lele erha mwẹ mu picture a wa. Te I wa lẹ, te a wa khuẹ vbe egbe. My sister dey abroad. My sister dey abroad. Ugbe! Mẹ wa la comment section. Eddie Murphy, Idahosa, ọtiẹn Denko. Ah, epa, u ma wẹ ẹse o. U ma wẹ ẹse. Ọ wẹ ẹvbo gha koko mu ne erhunmwu ne ọmwa. Ọmwa vberriọ ni te ọ lọghe agbọn rẹn ke rria. Erriọ vbe ye vbe ẹvbo gha koko mu ẹbọ gbe yọ. Erriọ ye vbe ẹvbo gha koko mu ẹbọ gbe yọ. Erriọ ye, ẹvbo gha koko mu ẹbọ gbe yọ, ọ lọghọ. Orhunmwu ọkpa ẹvbo. Eya wa le eya lẹga eya. Ọ na tie yọ nẹ, I ke wẹ a mu erhan dee. Erhan mwẹ ye kẹ ye Ẹdo. I ke wẹ a mu erhan dee, a ma i wẹ ne Ẹdo muẹn ẹgiẹgiẹ. Otọ miẹn ore nọ nẹ ne ogiọbo. Uwa kọ gha si akpa la ghẹ ima titi kua. Uwa kọ ima titi kua kpa la ghẹ Idemudia. Wa la khian vberriọ. Rhunmwuda ọvbokhan ne ọ wẹ ẹbọ ne ọ rre ẹvbo irẹn to, emwi ẹn gha wi, ẹmiẹnmwi ya wewe. Ẹmiẹnmwi ya wewe. Adagba fi ne ọmọ, ẹmiẹnmwi ya wewe. Uigun ne ẹgbẹ ne ọ ye ke ghi igho, ẹmiẹnmwi ya wewe. Ee! Adagba fi ne ọmọ, a ta ẹvbo mwẹ. A ta ẹvbo mwẹ. Ọ khua ẹre ne ọ sẹ ọkpikan. Iye, Eddie Murphy. Epa Eddie Murphy, wa vbe bọ vbe ẹvbo uwa. Gọbazuwa, ọrọọ. Ọrọọ. Ọvbokhan ne ọ wẹ ẹbọ ne ọ rre ẹvbo irẹn to, emwi ẹn gha wi, ẹmiẹnmwi ya wewe. Oya! Ọ gha gele wa gbe uwẹ egbe, ọ na gele du uwẹ egbe, ọ ma he sẹ vbenian. Ọ ma he sẹ vbenian. Osanobua kevbe enikaro, iran ma na ya ọkpa show example. A ma na erhunmwu ne ọmwa rhọkpa wu, sokpan ọkpa nọ. Ẹvbo nẹ uke ne ọ rua aro na ọdiọn wẹ, problem. Ya ta, ẹvbo ne uke ne ọ rua aro na ọdiọn wẹ, problem. Ẹ sẹtin kha kha ne egbe ya khian yo khian rre. Ọ kue wẹ ne irẹn vbe ya gu uke ya si yo si rre, ẹ kue emwa ro ne ọ ya bẹghe. Ma miẹn wẹ ẹvbo ya fẹfẹ ni ẹdẹ ebiebiẹ ya ye. Erha uwa dua, erha uwa yia, erha uwa wẹa, erha uwa dua. Ah, ọ da mwẹ gbe. Ọ di mẹ kpọlọ gbe. Ọ da mwẹ ọnrẹn. Wa miẹn ivbi Esan vbe uwu enena ne uwa do na. Esan oye. Eo, akpawẹ te iye mwẹ wa rẹn ebe lọ kere ra irua, ra ẹkpoma, ra wẹ ẹkpoji. Vbe iran tie, ẹvbo nọkpa ni. Ọ vbe ye ma na vbe ovbi Ẹdo. Akpawẹ te iye mwẹ vbe part of, ọ vbe a ovbi ẹvbo, ọ vbe erha mwẹ te a ovbi Ẹdo, iye mwẹ vbe a vbene ovbi Esan, ovbi Yoruba ye. Iye mwẹ. A mu igbinna, a mu iku rrie odọ ye lọghọ, a ma wẹ a mu igbinna khian. Te okhuo wa vẹn. Te okhuo wa vẹn. Wa i guan yọ, ivbi Ẹdo, wa i guan yọ. Erhunmwu ne imẹ na wa na khin. Erhunmwu ne I wa na wẹ all these celebrities issue ne ọ rre otọ ne iran ya build page iran na. Ne eso wa rhie gba yi na, Osagie ta ni fo vbe otọ la ọ baba. Avbe celebrity ni si na, iran kpọlọ gbe ne insult na, iran kpọlọ gbe ne ẹmwẹ na. Osanobua na gele wa do fuẹn ẹwaẹn. Wẹ ghe adazẹ ye unu ya rrie adazẹ ya rrie iye ni. Hi! Osa nọ yan ẹdẹ. Osa nọ yan ẹdẹ. Catch us live tomorrow. Tomorrow is gonna be a war. War front khian wa nọ. No operation. No operation. Catch us live. Una know say we don first dey tell una, comedian Gbọvo don call us. Ọ wẹ, Happiness, your matter don reach my alcohol table. Come, let's come and ginger together. Come, let's come and do it together. Live with comedian Gbọvo. Live with comedian Gbọvo. We are going to be live with comedian Gbọvo tomorrow. Giving you guys back to back. Iwinna ẹrẹ gha mu ọmwa gbe, a miẹn emwi ya ru sẹ ẹdẹ yọ ọmwa. We are going to give you guys back to back. This is Happiness Osa. Nothing dey shake me again. Happiness Osa. So tomorrow we'll be live with comedian Gbọvo. See, eh? See, eh? Ude. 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 If you know you love us, just dey give us. If you dey see our videos, na love as I dey call una, so make una no dey give us like. Make una no dey give us like. Make una dey give us love. Make una dey give us love. Give us, tap am. Tap am. Na love we need. Give us love. Gbe body for those people wey dey love us. Gbe body. Catch us live tomorrow. I'm going to introduce everybody, all our followers to comedian Gbọvo. Give us, oya, just dey pump this love make I dey see am. Eh, see the love, eh? No be say I love what I am seeing. I know you guys love us. We love we are seeing because we know we guys. Jot your name down. This person wey just dey pump this love. I love you too. Please do me a favor by backing it up, please. I love you too. Yeah. Drop your name on the comment section. I see this person. You see the way the love dey pump. Tomorrow, comedian Gbọvo go know say yes. Na Benin musician. Ọria Gbọria is a bad Ọria o. Is a bad Ọria o. Eh? Oyome. Ọria Gbọria is a bad Ọria. How many of you know that comedian Gbọvo is an Ishan man? Much love, mama. Miss Imafidon Ese Atalakpa. How many of you know comedian Gbọvo is an Ishan man? Ọria Gbọria is a bad Ọria o. Hey, a gha mu okun wa gba ovbi oguere. Hey. Irhi mẹ ma tama imẹ gha gha lu wọn mwẹ da ya khuẹ o. Ọ ghe social media presenters ni bun, ọ ghi iran lugha, ọ ghi iran lugha. I ma rẹn vbe a ya kpe iwa owa ne ọ na fuọfua o, mẹ ma rẹn o, eke na ghi rrie mẹ ma rẹn, eke na ke dee mẹ ma rẹn, vbe ẹmwẹ iran khanmwa nẹ, ẹmwẹ iran khanmwa nẹ. Social media presenters ni bun, iran ma gie egbe ọghọmwa vbe social media. Egbe iran khanmwa nẹ o, ovbi omẹ, egbe iran khanmwa nẹ. I ma rẹn o, etalọ bun gbe. Tomorrow is gonna be a blast with comedian Gbọvo. He say, Happiness Osa, your matter don reach my alcohol table. We are not analyzing any issue. It's going to be a wonderful, let me call it, a wonderful concert with comedian Gbọvo. But very soon, I know say una go soon send me go Lagos, Lekki again. Make I go meet Shaggy. E for still make sense o, or Sydney. They no like you wey yayi. Hey! Ọria gbọria, ovbi mẹ, I'm leaving you guys now o. Mẹ a su wa emwa na o. Ọria gbọria is a bad ọria. It's a bad ọria o. It's a bad ọria. It's a bad ọria. Mẹ mwẹ ghẹ ya tota ye owa o, mẹ mwẹ ghẹ ya tota ye owa. Vbe mẹ ye na, e location, ẹ mẹ ye vbe nodẹ, mẹ winna, winna, winna. Ẹghẹ ne egbe vbe ya wọ rria, I na te wẹ I tota, I vbe ye Five Alive vbe ya step down. Mẹ i vbe ghe social media president Eddie Murphy, ọ wa vbe wẹ ye live video, ọ mu ẹbọ gbe emwa ni ye ohoghe ya ba ifiẹzọ. Egbe wẹ mẹ nẹ o, egbe wẹ mẹ nẹ o, ọria, egbe wẹ mẹ. Emwa ni bu ye ẹse kha wa gbe, I will be leaving you guys now, so I continue with my work. They are waiting for us already. All the Happiness Osa team, say one love to you guys. You guys who is making the dream a reality. From Happiness Osa team to everybody, we say one love. One love. If okay, I ma na miẹn ọmwa ne ọ wa gbẹn one love ye comment section, ye end there. Let me see one love. Make una write one love. Rhunmwuda ọ si ọmwa ru yi, oghian ọmwa vbe a ru yi. I must see one love before I end am. Eso ẹtin vbe ya da mwẹ yi, ọ wẹ kpa ọmwa. Una show me one love. Wa sẹ ne ọ ta lọ, a re wa gbe one love. Wa gbe one love, wa gbe one love. See Happiness Osa. I reject him, man. Tomorrow, e gonna be a blast, you know. Okay, let me leave you guys now. Ọba Atọkpẹ, eh! Ọba Atọkpẹ, eh! Isẹ, one love, Josephine Joseph. One love, I beg you. Ọba Atọkpẹ, eh, isẹ, ovbi ekẹnẹkẹnẹ ma dọyọ, ogbo sisi nọ, ọvbokhan gbe ọkọn yọn rre. Ovbi nọ rre utete nọ, ughe sọmọ, ovbi degbe degbe, ọba ọkpọ unu nẹ kpọ vba o. Te na gie ọba mwa yi. If you no get money, no put body o. You know wetin you dey show. Drop your shoulder, my pikin. Your shoulder no be elevator, drop am down. Catch us tomorrow with Comedian Gbofo. He don tell me say the thing don choke. You know the issue? The issue na elevator. Abi ẹre wa gha re na elevator. My pikin, drop your shoulder down o. Your shoulder no be elevator o. Drop am down, abeg. Na Comedian Gbofo be this one. Drop your shoulder down. Your shoulder no be elevator. Ma vbe guọghọ evba khuẹ, Comedian Gbofo. One love.